Goleuo dwi. Dwi'n rheolwr gwasanaethau Goleuo i Gyngor Gwynedd. Dwi wedi gweithio ar cyngor ers bron iawn i 30 o flynyddoedd ac wedi mwynhau yn arw. Mae'r adran Goleuo yn gyfrifol am bob dim Trydanol welwch chi ar hyd y priffyr drwy Wynedd. Mae hyn yn cynnwys goliadau stryd, arwyddion sydd efo goliadau, ac hefyd y pŵar i teledu cylch cyfyng. Mae goliadau stryd yn bwysig iawn am lot o wahanol rhesymau. Un esiampl ydy bod nhw'n gallu creu amgylchedd sydd yn gwneud pobl deimlo yn saff yn eu cymuned ac yn rhoi hyder iddyn nhw i fentro allan gyda'r nos i ddilyn i diddordebau. Mi fydd Prentisiaethau yn gweithio efo trydanwr profiadol pob dydd ac yn dysgu sut i wneud y gwaith yn saff ac i'r safon perthnasol. Mae'r gwaith yn amrywiol a bydd yn cynnwys trwsio a gosod cyfarpar newydd drwy Wynedd i gyd. Hefyd, mi fydd angen dilyn cwrs Trydanol yn y coleg am 1 diwrnod pob wythnos. Ydym bob tro yn chwilio am rhywun sydd efo diddordeb yn y maes Trydanol, ond hefyd yn dangos yr egni a sgiliau perthnasol wedi'u cael ei ddatblygu ymhellach. Y gallu i gydweithio efo pawb yn y tîm, bod yn barod i wrando a dysgu a pheidio bod ofn gofyn cwestiynau, yna i helpu ydan ni gyd yn y diwedd. Ac un peth arall sydd yn bwysig yn y swydd yma ydy bod y person lwcus ddim ofn uchder, gan fod gweithio ar uchder yn hanfodol yn yr adran Goleuo.